Hi girl, I love you. You are my number one. Come on, yo. Хәрбәдә хан бәдә җине ине хәрәки Кидегә күсәбәдә нибез сабаса хатса хата цацага Хәтта хосу биләсе дигәннәр хатсага унсәре хәрә унсәре тиссәре хәрә тиссәре Бодыр хайда сакта орыста чамрога күсәре Бодыр хайда саксын бодыр кагар бизи түсә Хәтта дорысы бечама кәзә дорысы карасы ситиклеге күтегәлек би хәтта түтегә цасы чиркут бочкины дәрә сакса Һәр дорга цасы чиркут дүтә умар тарса Күригәре хәтта дәрә цасын буга сумur унсәре әнҗи түбегә унсәре бит ботласа умар әнҗи чилсәсе Хәтта хүдә хәҗбә чимен җодың илсәсе Арчакта асык бидухта хәтән цасна хәрит ва яритсыз тухта хәрит цасын бихтин бу җәрәгүчмә Арчакта асык бидухта хәтән цасна хәрит ва яритсыз тухта хәрит цасын бихтин бу җәрәгүчмә Тудо булып тасы ширкәгә Зүгэн чимэн миний сүг самсан гэж хэлдэг Намруу чимэн цонох хараад янаж байгаа нийлдэг Хайртай, дууртай гэж осолдог киносон Басан чимэн миний дээр байхад босон Би гэдэг өлтөж яасан махмаа Бидний дээр сосоос ажмаа Зүрх болор сасан ширхэг миний дээр сорч идэг Зүрх болор сасан ширхэг байхад дээр тоолч идэг Хайдара хайрцас ми чи Хайдара намага чи Ойрхон Озахан Арчакта асык бидухта хәтән цасна хәрит ва яритсыз тухта хәрит цасын бихтин бу җәрәгүчмә Арчакта асык бидухта хәтән цасна хәрит ва яритсыз тухта хәрит цасын бихтин бу җәрәгүчмә Юк күсис мөрөткө хийх би Харин цасан одоо бодрын ороосоо Харин цасан чимэн дэргэд байгаасаа Сайхан гэж би чамд дуусан юм Сайхан гэж би чамд дуусан юм Хайлан харин цасан хайлан Айлан харин дуга айлан Сисэрхэн би чамайг дуусан Биднийгэр бидний дээр цасан буусан Юг күсис мөрөткө надад хэлчи Юг күсис мөрөткө хийх би Ойрхон Озахан Озахан